Abagusii baminto abakwanira ndonsi asimure mugasomia gaonda ga brobox kane maiganti mugete kaka kona kurigiria ng'aki ebinto biense bikogenda yantebeiga. We are fearing for the unknown. Yani mwanya bantu twatware tendency yo kuoboera ebinto tutamanyeti ng'aki bigo chikoba mambia kekogera nkwanega nabere ngotare binyore binge Abagusii nabere ngotara sange sana Abagusii egento ngereke monachire ko realize gose ko notice abantu bachakire ko invest mono asa matanga kubwa ko invest asobogima abantu bachakire go value death as compared to the value of obogima. What do I mean? Ebyombe binge byachire na 95% yebyombe byo igoko igonga minyoka so ekeombe kogo kwotinde kwe keombe bayori tato mino gosengaki so ekeombe kogo kwa chitendi chiche so ekeombe kogo twara matanga ebirogo bitoke so yani onde tayo gadaba ngaki yaya ikinyoroto so ekiombe gyokwagachirana no ne chinyumba yaya tyo tuchake ekiombe gyokora haragira morosi ekiombe mokoragira tiria isaia bune kenyoro you meet as a village you share no nyino moro gyo bwatenda mwamu yendigitani yake mwanyanya chombe mwanyanya chimbori mwanyanya chingoko you eat as a village bono twatigaire tokomera na sama tangoka matanga no tukumirana ebesero ya changwe nene omuntu omenyete nyumba y'obunyansi ekera kure abantu ba changa jibase jinene catering yari gigwa abantu beji video kaka twari gigwa ebirogo bya komba wa chitenti cha komba wa makonda ari gigwa manetu aba machuma kanwa yani esanduki ya urwene tu lakini kero omuntu yarenga moyo nobody valued this person until he died. Amatanga aba very expensive ochikoririo bugimo omuntu yamenyete verses yeshere ya matanga watebanga kakinseye nenko mono sore gubwati chindi insurance bibiti echekenyoro ori ebyombe 47 ore chimeri go round 89 o chonsi pi no jangira makweli timwana godabanga ya round ye changa mwara changa umerana titore ndagira umerana changa titoro busondoto changa titore jisoda mati karaju soda mati aba bwana obugumo bombosa bantu baramu achangire ebyombe wachangire ebyombe ya makweli for 30 years kwangire gukwa wachangire ebyombe 20 years kwangire gukwa bantu ba you know. Okay, mbiya kwebanga matanga talibobe because it's also good kwani with decency lakini rindi twabekire chinguru mono asogokwa wetani okoba moyo paka nyasa kuri kurugorota bangagi abantu ababone bakasaligite mitu buno oyo yani nyasa kuri kurugorota banagi kaka buno oyo wocha kukuka bwate miaka 120 boni gagare 30 nkyawe chandiregesa kwikika umerana musi umerana titora mabera marurano umerana kongonta ragira kamba buya mumu ngaki musi ragira sambe nyama bwana tago changa maktangoka value life sikubugima ebinyore bingo isako genda bono iga igoko ngaki ya antu agore biro go 120 ebya matanga ya antu agora chitenti sato cha matanga omuntu watwara gosine nyangi kwarangiria abantu banga gocha omuntu watwara omwana kaende skuru kwarangiria abantu mochango banga gocha kogotwara matanga bacha bonsi anyway ya change bwana change abachema ni bekenyoro turangiri todebye round ikire family will December yesiruika tusinyande bitoje tusabira namanya bwana omakomoyi kidata